ehitasime siis täiesti uue roboti ja sellel on ka selline huvitav mehhanism tehtud siin ees, et põhimõtteliselt see lukustab mõne asja ära, kui nagu on mingi väike asi siin ees vaja. Mis asja ta näiteks lukustab? Selle. Et ma saan selle panna siia sisse ja siit tagant ma siis tõmban selle lahti. No see on nagu vabastada. Okay. Ja siis no see on hästi tugevasti nagu tehtud. Siis siin all on meil 3 andurit. Mis andurid? Kõik on valgussensorid, jah? Ja siis üks on gyro. Siin kohe saadas. Mitu mootorit teil on? 4. Mis mootorit te kasutate? 2 suurt ja 2 väikest. Milleks te väikseid kasutate? Nende lisade liigutamiseks. Ja suured on sõitmiseks. Palju teil neid lisasid on? Ma vaatan, et need lisad on teil päris suured. Kui te siia tulite, kas need olid katki ka, kas te pidite parandama või? Mitte väga. Nagu mõnest kohast võib olla, aga üldiselt mitte. Aga saite kõik korda, jah? Kui tihti need lisad teil platsi peal ära lagunevad? Seda nagu ei ole juhtunud. No võib-olla see vahel, et ta tuleb küljest ära. Ma vaatan, need lisad on teil üpris keerukad. Kas te oleks saanud neid natukene lihtsamalt ka ehitada või mitte? Ma arvan, et kindlasti oleks saanud. Aga ehitamise käigus on lihtsalt see, et kui ühe asja teed valmis, siis seda tuleb tugevdada. Ja siis see nagu teebki seda hästi raskeks. Kas te nagu disainisite neid lisasid nagu eelnevalt ja siis panite kokku või te lihtsalt kõik tuli katse eksitusega? Katse eksitusel. Aga me üldiselt teeme niimoodi, et me ehitame selle lisa valmis. Ja siis enne me käsitsi proovime, et kas see võiks üldse toimida, kas see on võimalik. Okay. Ja siis me hakkame alles nagu programmeerima. Kuidas te sellise roboti disainini jõudsite? Et ta selline karp on? Meil oli poolfinaalis hästi suur. Ja miks me ehitasin nii suure oli see, et ma tahtsin, et need mootorid oleksid nagu õiget pidi. Kui ma programmis sellest on 50, et siis see ka sõidaks nagu edasi. Aga sellist robotit oli nii raske teha, nagu väikest kompakt. Ma läksin selle disainiga, mida väga paljud teevad. Okei. Kas teil sellest robotist on digitaalne mudel ka? Ehk kui ta teil ära lõhuta, siis teil läheb väga pikalt aega, et uuesti ehitada? No jah, aga ta on üpriski tugev. Okei, seda ta paistab küll, jah? Kui kiiresti see robot teil väljakul liigub? No umbes 50-ga. Kõikidel ülesannetel või? Vahel kiiremini. Kas te sujuvalt kiirendate, aeglustate ka või teil lihtsalt panete kohe kiiruse läheb? Ma olen mõelnud selle programmi tegemisel, aga ma ei ole jõudnud. Ma tegelikult tahtsin küll teha, aga siis kuna me tegime täiesti uue roboti, me pidime kõik ümber tegema, siis meil ei olnud lihtsalt aega. Okei. Mis ülesandeid te teete? Mitu ülesannet te teete? Me teeme nood ära. Siis võtame need proovid, teeme siin kõik ära. Lükkame ja siis need 2. Ja siis meil oli plaanis ka veel teha nagu need ära. Siis need mõlemad pallid, satelliidid, tolle võtmine, päiksepaneelid ja siis üles tõstmine. Okei, kas sa mulle numbriliselt oskad öelda, palju te teete? Praegu
üle 10 vist. Umbes 12. Et võib-olla homseks jõuab midagi veel teha. Et te veel teete, üritate eelülesandeid juurde teha. Palju te tavaliselt punkte saate? No praegu on meil maksimum vist 236, oli natuke peal. Et umbes 200. Kõik ülesanded, mis te teete, kas need õnnestuvad teil või teil on siis mõned ülesanded, mis ei tule välja? Üldiselt õnnestub. No õnnestub. No võib-olla vahepeal. Milline ülesanne on teil see, mis kõige paremini ei õnnestu tavaliselt? See palli võtmine, me toome selle vahepeal baasi, no see ei ole otseselt ülesanne. Aga vahepeal see jääb kuidagi väga lähedale robotile ja siis ei jää kinni. Või siis siin see robot sõidab natuke liiga ette. Okei. Ja siis ta jääb siin. Milleks te valgussensorit kasutate? Joone järgimiseks. Kus kohas? Väike lõi. See on ainuke koht? No me jälgime joont nagu kauguse mõttes, aga me järgime ainult seal. Okei, aga miks teil 3 andurit siis on? Keskmine on hea nagu joone järgimiseks, et siis me teeme täpselt, kus see roboti keskpunktid on. Ja aga miks need äärmised 2 on? Need on üldiselt näiteks selliste kohtade peal on hea, kui keskmisega jälgida ja siis äärmisega näeb seda joont. Okei. No, saab korrigeerida. Aga te kasutate neid andureid ainult siin või mujal ka? Ei, me kasutame siin, siis seal ja siin oli ka. Okei, ja milleks te kürot kasutate? Seda me kasutame sõitmiseks ja keeramiseks. Okei. Kas te väljaku piire ka kasutate, et robot aru saaks, kus ta on või ainult joone jälgimist ja kürot? Me sõidame küll mööda seina vahepeal siin näiteks. Kas teil mõnest attachmentist väljakule ka midagi kukub? Või teil tuleb robot attachmentiga tagasi baasi kogu aeg? Ei ole kukkunud. Vahepeal, aga ei ole otseselt mitte. Kas te mõne selle attachmenti väljakule ka jätate või? Jah, siin ja siis seal. Siin ta lükkab selle siin. Siis jääb sinna maha ja siis seal ja samuti. Kas teil sellest robotist on prototüüp või varurobot ka olemas? Või on see ainult üks, jah? Palju teid meeskonnas on? 9. Ja kes teile programmeerisid? Kes robotit tegid? Mina. Põhiliselt. Sa tegid mõlemat? No jah, sest see on nagu traditsiooniks saanud. Ja teised tegelevad siis projektide ja nendega? No jah, sest keegi ei oska nagu programmeerida ja siis suhtes ehitada väga. Et siis ma olengi jäänud nagu ainukeseks ja nagu mul on kõige rohkem aega ka selle FLL-iga tegelemiseks. Meil esimene on küll paigas, nagu me teeme kõik ülesanded tolle jaama juures ära. Me tõstame inimese sisse, võtame koonuse, siis tõstame selle tuubi ja siis võtame külje pealt välja tolle. Okei, aga ülejäänud arvutus, et ülesanded ei ole teil paigas visjärjekord? Siis teised 2 on, no seal eriti vahet ei ole. Okei, äkki näitate mulle mõnda ülesannet? Seda ta teeb siis 8 sekundiga või vähem isegi. Mis asendis ta stardib teil? Näita mulle korra seda, palun. Mind huvitab lihtsalt stardi asend. Okei, selge. Aga aitäh ja edu võistlustel!